Dunsanak, kok ado nan sadang sakik, sakik kapalo, banyak panyakik nan tibo, ah. Kok ka pai bacewek, sakik jo kapalo. Kok ka malahian anak, sakik jo kapalo. Kini ado ubeknyo nan paliang mujarab, sanak. Ado ubek nan paliang mujarab. Kalau dunsanak pengen ubek tu baa supayo capek, sehat, dek sagalo macam panyakik, batanyolah awak kapado nan bapunyo apo, punyo ubek. Jadi, kok sakik sanak mah, banyak permasalahan di dalam iduik ko mah, awak tanyo ka Bang John Cakra di sanak. Untuang Bang John Cakra bisa manjaweknyo. Bang John, Yop, iyo. Banyak urang nan sakik kini, Bang John. Ha. Banyak urang nan sakik kini ko, Ya. Mintak ubek. Jadi mintak ubek, ah. Apo ubek nan rancak, Bang John? Sakiknyo sagalo panyakik mah. Yo, sakik sagalo panyakik. Sakik gigi, sakik mata, sakik talinga, sakik idung. Berfungsi semuanya. Berfungsi semuanya. Segala penyakit bisa diobat. Apalagi sakit muda-mudi. Sakit muda-mudi, ya. Kalau ka mambawa pole ko, eh. Bapole, ya. Ndak namuah sembarangan saja tu doh. Ubeknyo ada sama saya. Ado ubeknyo, ya. Apo ubeknyo, Bang John? Kuah. Iko ubeknyo, Bang John. Itu, ah. Iko ubeknyo, Bang John. Ubek belah santiang. Alah. Jadi, alah. Kalau sakit kepala ni, ya, ditampar ka saja ka keningnyo, Oh, senang iyo. Itu. Iyo, iyo, Bang John. Senang gue. Iyo, percaya lah itu. Jadi, kalau ado dunsanak nan sakik-sakik, Berarti ko ubek, ya? Ubatnyo. Onde. Jo pinggan langsuang, ya, Bang John? Aduh, lai mano-mano. Tu bapangan caro tu, Bang John? Aku basuruik kacik. Jadi sudah level urang ko, Bang John. Jadi, dunsanak, solusi nan paliang rancak. Berarti solusi nan paliang rancak. Ubek panyakik sagalo ada. Sagalo ada. Supaya nak capek cegak. Pakai ini saja. Oh, pakai ko, yo. Pitis. Pitis ko, yo. Pitis, pitis. Berarti memang Soekarno bana ubek, Pak, ya. Tahu saja. Soekarno bana ubek, Pak, ya. Soekarno, ciat. Iyo. Anak talok dia di baruak dan tepi jalan tu, tu. Ndak talok tu dah? Talok tu dah. Onde. Soekarno, ciat. Alah tu. Alah tu, Pak. Alah tu, ya. Dek. Bang John. Ajo singut sisungut mah. Amerenting dibuatnyo. Bang John, agiah satiok, Bang John. Ade, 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 ade. Iyo. Ini tadi. Siko sajo, Bang John. Ade. Pokoknyo, ambiak lagi, liek. Tapi agiahnyo masuak sika sajo. Iyo, masuak siko. Tapi jangan nampak-nampak kan. Iyo, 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 iyo. Lah, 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 lah. Lah, sanak, jadi itu ubek mah, sanak. Kalau sakik-sakik, sanak mah, iko ubek ya. Tu solusi yang paling rancak. Iyo, tu solusi yang paling rancak. Ndak ado ubek sarancak tu di siko lai, sanak. Kuah ko mintak ubek sadolah ko, Mak, ko. Ko mintak ubek sadolah ko, Mak. Kuah. Iyo. Lah, kok ado sakik-sakik mah, paniang kapalo, banyak masalah iduik, itu ubek mah. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.